إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، muhtaram musolman bái boinain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijja bicibbar, 8 tarík, Cawwalor mac, 1442 nobowi hijrir mazé onorár samne hádir óilam de, uggúa doros boyan goríbolla buliyóre. Dorosor unwan óilde, انقضى رمضان فماذا بعد رمضان؟ Yáni Romzan mac fura giyé goi, Romzan macor furonor baade añára ki goríyum, ki gorír, ki gorá foribó? Tóile onoráre hoóidde ki, Eid Mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum. Allah taalaye añáráttu adde onoráttu kobul gorók. Ar Allah subhanahu wa taalaye añára Romzan macore imanan wa ihtisaban ruza dóri kiyam goijjí de, éçe bútore Allah taalaye añáráre banók. Yar baade añáráre guná maf goijjé de, éçe bútore banók. Yar baade añáráre jahannamor oinottú añárár gordanare azadi diyé de, éçe bútore añáráre banók. Allahumma amin. Tóile becók Allah subhanahu wa taalaye añárár hañsé Romzan macore beijjé, boro mehman, boro zoif, ibár añára mehmandari goijjí né, ziyafot goijjí né kama hók, ibár hókore kama hók añára adai goijjí né, añára Allah taalaye añárár uore Romzan macore ruza dóribolla buliyóre añárár uore foroz goijjé de, لعلكم تتقون. Allah subhanahu wa taalare kama hók dhoraibólla buliyóre, Allah subhanahu wa taalare zendilla gorí dhora fore, endilla gorí dhoraibólla buliyóre, Allah taalaye añárár hañsé Romzan macore beijjé de, ruza dóribolla dinor mazé endilla zedún mubahat asé, zedún haram ciz ókkol asé, inottú dure táibolla, endilla raitor mazé yó e ciz inottú dure tákiyóre, inottú dure tákiyóre, raitta kiyamul leil foribólla, Kuran pak tilawot goríbolla, endilla bála bála ham ókkol goríbolla, duar mazé mocgul táibolla, endilla zikir azkar goríbolla, Allah subhanahu wa taalaye añárár hañsé Romzan macore beijjé de. Tóile añára Romzan macor mazé ki goijjí añára? Romzan macor ze niki ore hóde Romzan mac fura giyé goi, ze Romzan macore ebadot goittó, Romzan mac fura giyé goi. Lekin ze Allare ebadot gore, e Allare ebadot goríbo, Allah subhanahu wa taala hayyun la yamut, Allah subhanahu wa taala zinda, Allah taala no moribo, Allah taala baki táibo, Allah subhanahu wa taala khalik, Allah subhanahu wa taala razik, Allah subhanahu wa taala óilde hár macor Rob, Romzan macoro Rob, endilla hár macoro Rob. Tóile Allah subhanahu wa taala hayyun, baki táibo, zinda. Tóile Romzan mac hóde rait ókkol, Romzan macor din ókkol guzoriyóre giyé goi, hótom óiyore giyé goi, hóde bijili dilla goríyore hótom ói giyé goi. Khasatan e bosór endilla joldi goríyore Romzan mac fura giyé goi de, yar age endilla ehsas gora no za. Kiyólla kiyamotor alamotor bútore yó din ókkol gondar dóilla ói zaiboi, endilla mac ókkol dinor dóilla, haftar dóilla ói zaiboi, endilla ói giyé goi de, yián deha zar. Tóile Romzan mac giyé goi, ar hóde honódin no aibó, hatta ke aidde bosór Romzan macor thaim aibó de, ya aibó de. Añára lot faiyí de óile alhamdulillah, añára lot no fai, aktar maincé honikka garanti di no faribó de, añí aidde bosór Romzan mac lot faiyum. Etolla añára Romzan mac giyé goi, Romzan mac aidde bosór lot faiyum de yián garanti nai, tóile Romzan mac ze niki rohi, شهر الصيام، شهر القيام، شهر المغفرة، شهر الرحمة، شهر العتق من النيران. Yáni Allah subhanahu wa taalaye íbar mazé ruza dóribolla amor goijjé, kiyamul lail foribolla amor goijjé, íbar mazé rahmot gore, íbar mazé magfirot gore, íbar mazé jahannamor onottú azadi de. Tóile Romzan mac giyé goi, كأنه ما كان. Romzan mac óde giyé goi de endilla goríyore, كأنه no accíl fán, añárar hañsé no aiyé fán, endilla giyé goi. Hodún maincólla buliyore, hodún maincé Romzan macore dóijje de yián, enor mazé asé. Tóile etolla buliyore hoóidde, ماذا أودعت فيك من صالحات. Romzan mace añárar bútore, onorar bútore ki bála ham ókkol diyére giyé goi, ki neki ham ókkol diyére giyé goi, ki amal saleh ókkol diyére giyé goi, añárar hañsé no accíl. Romzan macor mazé kiyamul lail goijjí, endilla ruza dóijji, ruza añárar bútore óde nofoliya ruza asé né, táibo né? Añárar bútore rakí diyé giyé né, ruza dóribar ziyán muhábbot asé, ziyán amal saleh asé, yián añárar bútore Romzan mace diyére giyé goi né? Endilla kiyamul lail goron, tarawihor nomaz foron, tahajjudor nomaz foron, witir foron, añára Romzan macor mazé foijjí, Romzan mac yián añárar dilor mazé, añárar hátiror mazé, añárar iman, añárar bútore iman yián dháli diyére giyé goi né? Raittor nomaz fora fore de yián, endilla Kuran telawat goron, Romzan macor mazé goijjí de óile, añárar bútore yián diyére giyé goi né? Añára de Romzan mac baade Kuranore telawat gorír né, Kuranore muraja gorír né, Kuranore tadabbur gorír né, Kuranor maani, mafhum ókkol, moksod ókkol buzíbar cestar mazé, kucicor mazé así né? Tóile endilla buliyore añárar Romzan macor mazé añára zibá amolnama asé íbare dóla gorí rakí de óile, Romzan mac baade yó añára dóla gorí rakíballa buliyore añárare Romzan mace alamot diyére giyé goi né, Romzan mace añárare seton gorí diyére giyé goi né? Endilla añára hodún hasanat ókkol Romzan macor mazé goijjí de óile, Romzan mac baade, Romzan macor zibá takuwa hásil goronor baade, endilla hasanat Romzan mac baade goríballa buliyore añárar dilor mazé iman, thorob, ador, endilla seton gorí diyore añárare giyé goi né, náki no za? قد انقضى رمضان, Romzan mac giyé goi, قلوب الصالحين, zin nekkar manúic ókkol asé, salihin ókkol asé, Allar ebadot goróiya ókkol asé, hóde ítarar kolobore norom gorí diyére giyé goi. Ítarar kolobor mazé hóde Romzan macor ruzar adot táa giyé goi, kiyamul lailor adot táa giyé goi, Kuran telawat goronor adot táa giyé goi, sodka goronor adot táa giyé goi, endilla bála ham goronor adot táa giyé goi, endilla guná no goronor, yián yad táa giyé goi, endilla bedaat no goron, cirik no goron, hár kobira gunáttú durot ónor yián yad táa giyé goi, qulubus salihinor mazé. Hóde nufus al abrar, abrar zetará asé, muttaki ókkol, porhézgar ókkol, hóde ítarar dilor mazé ekkán hórkot táa giyé goi, hárarat táa giyé goi, ekkán jalon táa giyé goi, hóde guná goillé mottor ítarattu ehsas ór ruza baade, bála ham gorí no goillé mottor yad aiyér, e hórka yián, e ehsas yián añárar dilor mazé rakíballa buliyore añára kucíc gorí. Kiyólla, yián rakí no fari de óile, Romzan mac zendilla giyé goi, añárar bútottu Allar dhor asé de yiáno zaibo goi. فيا ليت شعري من المقبول فنهنيه ومن المطرود فنعزيه. Hóde Romzan mac óiye, Romzan mac zonor baade, hóde honnore Allah taalaye kobul goijjé, íbare añára tahniya diballa, mubarakbad diballa, cabac diballa, ar honno hóde Allar rahmotottú dure, Allar magfirotottú dure óiye, Romzan mac fai baade yó, íbar gunáre maf gorai no fare. Íba Allar rahmotor mazé cumar ói no fare, íbar gordanare jahannamor onottú azad gorai no fare, hóde íbare añára aza goríballa, muasa goríballa buliyore, íbare añára buz diballa buliyore, íbare añára ferecani ezhar goríballa, tui endilla ken kombokto manúic, Allar rahmotottú dure táikko, etolla buliyore, añára Romzan mac giyé goi, Romzan macore ar lol no faiyum. Romzan mac baade añárattú ki gora foribó? عذرا رمضان. Romzan macore añára hoidde mazur, añárar mazorot goró, hóde kiyólla etizar gora foredde? Lian, hóde añára hár bosór aiyóre, añára Romzan mac baade imanottú dur ói zagói, takuwattú dur ói zagói, bála hamottú dur ói zagói, nofoliya ruza rakottú dur ói zagói, kiyamul lail forattú dur ói zagói, Kuran pak telawot gorattú dur ói zagói, sodka diyattú dur ói zagói, endilla bála bála ham gorattú dur ói zagói. Etolla buliyore hár bosór yián hoi, ماذا بعد رمضان, Romzan mac baade añárattú ki gora foribó? Tóile Romzan mac baade añárattú gora foribó de, zeén niki salafus salihine goittó, hóde Romzan mac aibálla buli Romzan mac furaiyore, 6 mac foijjonto Allattú magitó de, Allah taalaye arekbar Romzan mac milaibálla buliyore, sehhot o afiyotor mazé Romzan mac dóri fare fán. Romzan mac furonor baade 6 mac foijjonto Allattú magitó de, Allah taalaye Romzan macor mazé ziín amol saleh ókkol goijjé, nek ham ókkol goijjé, iínore kobul goríbálla buliyore 6 mac foijjonto ítara Allattú magitó. Yar baade 6 mac Asé de iín Romzan maicóre Allah taala abbar lot faibálla, abbar milaibálla, abbar toufik de fán Allattú magat tákitu. Yá yó añára yíanor moksód, añára zettór mazé Allattú magat tákiyum, yá Allah, añára Romzan maicór ruza dóijji, Romzan maicór mazé salatul lail foijjí, Romzan maicór mazé kiyamul lail foijjí, Romzan maicór mazé Kuran telawat goijjí, Romzan maicór mazé Kuran tadabbur goijjí, Romzan maicór mazé sodka diyí, sodka hairat goijjí, endilla gorib gondáre sahaijjó goijjí, endilla bála ham ókkol goijjí, gunáttu duró táikki, hatta ki mubahat ottu duró táikki, Allah taala, yá Allah, añáráre kobul gorílo, añárattú kobul gorílo, zettór mazé añára hoóat tákiyum, tóile añára sárme, ódode añárattú gorát táa foribó, gorát táa bálla Allah taala añáráre toufik dibó, añára gunáttu basi fariyum, endilla círikottú, bidaátottú, círikot foóñsa de zoriya, bidaátot foóñsa de zoriya, kobira gunár mazé foóñsa de zoriya ókkolottu añára duró táibálla Allah subhanahu wa taalaye añáráre Allah taalaye toufik dibó. Tóile etolla Romzan maicór baade, maza ba'da Ramadan, Romzanor baade añára Romzan maicór mazé zendilla accílam, nofoliya ruza rakíyum añára ettór mazé, só ruza asé, só ruza rakíyum. Yar baade cómbare, bicíbbare, ayyamul bid, 13 tarík, 14 tarík, 15 tarík, in nofoliya ruza bosóror mazé rakí fare. Endilla siyam Dawud, eddin dóriba, eddin nodóriba, eddin dóriba, eddin nodóriba, endilla salatul lail, salatut tahajjud, in foriyum, endilla uggwá hizb rakíyum, Kuran Córifottú telawat goríballa, endilla sodka hairat, ek tiya óile, adá riyal óile, 5 guru córe hár eddin diballa buli óre endilla uggwá program rakíyum, maza ba'da Ramadan, ba'da Ramadan, in goríyum de ziín Romzan maicór mazé goijjí. Tóile Allah subhanahu wa taalattú magidde, añára adde onorár zedún guná asé, in beggúnore maf gorí douk. Allah taala añáráre minal maqbulin, minal maqbulin ottu Allah taala añáráre gorouk. Allah taala añáráre jahannamor onottú azadi diyé de, ér bútottu añáráre banouk. Tóile Allah subhanahu wa taala kobul goróya, au toufik doya. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله.